Meic guayna tei gaymei lou thuan. Gayliangmei lou thuan. La ni la bang so. Kami. Zan bang ni Christmas sw zan bang ni. First round le, second round gu le. Tum hau. Hello, good morning to everyone. Welcome back to my YouTube channel. New video. Happy Christmas to everyone. मैं अभी जा रहा हूँ चर्च जाने का। 10 बजे 15-20 मिनट हम चल रहे हैं। गाइस, मैं आज कैसा लग रहा है आप लोग बताओ। क्रिसमस उधर मना रहेगा हम लोग, गैदरिंग सर्विस रात को भी, रात भर। आज मैं वापस नहीं आएगा और रात भर उसमें क्रिसमस करेगा। तो guys, I hope it will enjoy the video and I will let you see how we are celebrate. और खाना तो नहीं खाया, लंच उधर करेगा। आज का क्रिसमस फीस्ट है उधर। ब्रदर ने पिकअप करने के आ गया और हम दोनों जा रहे हैं। हाय। हाय। काफी आज मौसम भी बहुत अच्छा है। देखो बाहर का आज क्या सीनरी है रे, ग्रीनरी है सब। Wow. देखो, hei receptionist bam gay the, anu tuang hall the ya. Mi hei anu tuang Christmas hall the. Kaina zun ku the, mei tuang chairman khatni secretary hei, khatni greetings ni tuang si, nang chau, khatni Christmas tuang chuzaenghmei nunc guayna khou naimei sw puni. Akhang kaganv gaymei tiilouna bam dammei khang ta thank you the. Ai solouna mei lu rui na O Holy Night. Thank you. Meic guayna tei gaymei lou thuan. Gayliangmei lou thuan. La ni la bang so. Nai. Kabam gaymei tiilou e, panty gaymei tiilou e. Khatni niw guay khang rui guang pualamei Ravguangc ta thuan ku khou. Meic guayna ding thau lana slogan khatna ta kau cham khou ni. Dungc sip simei lu ni king ga han. Hei, meic guayna zaeng katip khit, khit, khitna pi, pi ta zaeng katip ta ni tisuai ni tuang nai the. Kum tina, God is good all the time. Kum khou lou ni. Meic guayna ban thuan ni ting bam khou. Come on, sir, raise your hand as well and shout together when I say God is good. Please respond in all the time. Ni, God is good. All the time. All the time. God is good. Thuan ku the, dungc kai la ta ku tho. Hotel hei nap seu ta puni the. Anu Christmas tuang feast khou nganv lunch time kai the. Sei gayna lunch sw khang. हम लोग का लंच का जगह और उधर बुफे लगा रहा है। उधर से प्लेट उठा के उधर खाना खाना है। RCFD tuang buffet special. Singju. Five and six nai the. Iron. Liang ni tei mam thi si. Tungai gai bu dai RCFD tuang nap ganv kiu. Tu sui na tu gai tho. Tu sui na tu gai tho. Kamei tuang the. Tu sui na tu tho. Wai pang the. Sei tuang na puak tho hei thi se. Camera 77 zauc pat zauc he. Na puak khou ra na. Tuang bam zauc zauc. Tu gai na, tu gai na tu lou gai tho church committee nunc. Anu ni tu sui hak na tu lou ka the. Hei na tu gai na tu ding the. Ni, Kam ni. Zan bang ni Christmas sw zan bang ni. First round le, second round gu le. Tu gai na tu tho dungc kai tho, zan khang the, volunteers nunc ni. Secretary ni tu bam thi se twna. Nap ganv tu gai na tu, tu gai hak na tu lou ka ding the na nu tuang nap ganv. Secretary the RCF le cho. Se. Okay.